nomor 1 ke negatif baterai, nomor 2 nanti ke sini sebagai pemicu pematik, nomor 4 positif baterai. Oke, kita cobain ya. Nih, kita pasang negatif baterai, sambung. Yang paling kanan itu ke positif baterai, kita sambung. Nah, kita pasang dulu businya. Nah, yang nomor 2 dari negatif nih, dari nomor 2 dari kiri nih ya, itu ke test pen sebagai pematik pemicu. Nah, lihatin ya. Kalau misalnya dia masih bagus, berarti nanti akan nyala businya. Ya. Nih. Tuh lihat nih. Ya. Tuh, berarti kuil masih bagus.